Idzie? Idzie. Dobra. To ja jeszcze raz, bo to już drugie podejście, witam serdecznie hitboxerów, witam tuberów. A to jest snajperski pojedynek z widzami. Znaczy, nie tylko z widzami, bo są też tu losowi Niemcy, losowi... Dobrze to odmieniłem? Którzy nie umią się przystosować. Na wejściu. Darth Vader się ładnie przystosował, też wali ino ze snajpy. Jeps. Wiśnia Polek. Także zobaczymy, co się tu uda udupić. Znaczy mam nadzieję, że nie w takim sensie, że nie zacisnemy tego ino. Jest już nas 4 na 4. O, dobra. Ja tutaj mam nową, fajną snajpę, odblokowałem sobie. No! Kurde! Wader, a Wader... Wader jest ger, a ma flagę Ruslandu. Bardzo ciekawe. Także jakby ktoś z widzów to wbił, to przypominam snajpy ino. Rodzaj serwera, snajpy ino. Sniper only. No ale ktoś chyba wali... A to też w sumie snajpa, ale... Półautomat, no dobra, niech będzie. Niech będzie, że to Niemiec, którego nie interesuje, co my się tu bawimy. Cel Brawo został właśnie zneutralizowany. Uwaga, cel Brawo jest pod naszą kontrolą. I oto smola po mnie. No, Enwer też ładnie, ino ze snajpy. Także spoko. SKS też się zalicza. No kurde, lepiej jakby były same bolt actiony, bo to tak trochę... No dobra, ale niech będzie, że to też snajpa. Jakoś się tak w ogóle ciemno zrobiło. Straciliśmy cel Brawo. Kurde. No oczywiście Wader, no. O Jezus. Cele Brawo. My pozostajemy wierni. Regułom. A jestem pierwszy, pomimo że walę ze snajpy, no. Dobra, zobaczymy. Może przemówię do rozsądku. Obejrzymy. Ja w ogóle snajperem w zasadzie nigdy nie gram w grach multi-snajperem. Nie! Kosa w płuco. To są mnie fajni ludzie, wdupią i psują zabawę. Cel Alfa pod kontrolą. Co tam tak mryga? Kurde. No patrzcie. Jest! Nie, to asysta. Co to? Ktoś kosi trawę. Cel Charlie został właśnie zneutralizowany. Ej, co to? What? Co? Co to było?
Kurde! Jest! Bania! A masz! Zły Niemcu. Za to, żeś się nie chciał przystosować do reguł. Dobra, ja zostaję tam ze snajpą, niech se robią co chcą. Ja już się wczułem w rolę i przoduję na serwie. Śląski pieron. Spod Bytomia wydobywam węgiel każdego dnia. Muszę sobie wziąć tą mniejszą lunetę, bo z taką... Ciulów 100, ciulów 100, ciulów 100, ciulów 100, ciulów 100! Co się... Zabij go! Co to było? O kurde. Za srogo ta luneta. To idzie do ciulca dostać, a nie przymierzyć z tego. O. No i takie używają podłej broni. Niegodnej, nieczystej w ogóle. A idźcie mi. Ani mi się nie chce gadać. Dobra, ja muszę tutaj zrobić modification, scarification. Wezmę sobie lunetkę taką 7. O. Z tego tu się powinno lepiej pykać, bo ta mapa jest mała. Zaś to pieroństwo łośkliwe. Cześć Oczek, witaj. Widziałeś. Widziałch, ale straciąch. Tam lotają. Jakie pipki, no. Roz? Drugi roz. Przejęliśmy kontrolę nad celem Alfa. Kurde bele, jak to jest możliwe? Ej, lufa lufa mu wyłazi, widzieliście to? No on teraz nie wstanie. Dobra, wydupią. Puloka mu widać, a Pulok mu bez ściana wyłaził. W CS-ie by przeskanował, ale... Ale to nie mo CS. W sumie to są bardzo złe nawyki, bo... Cel Charlie został zneutralizowany. Nawyki z BF-a do grania w CS-a to jest... Zły pomysł. Pod naszą kontrolą. Zaś po tym nie będę umiał w CS-a grać. No ale trudno. Kurde. Jest! Wiśnia dostał łeba. Lepiej tu do nas wracaj. Lepiej tu do nas wracaj. No! To jest walka. To jest walka. To jest parodia. A i tak jestem najlepszy. Zawsze mało grałem w snajpera, to sobie teraz przynajmniej nadrobię. Uwaga, straciliśmy cel Charlie. Straciliśmy cel Charlie. Co on tam mówi w jakimś azjatyckim narzeczu? A tutaj widzę jest akumulacja snajperów. Akumulacja. No!
Dobry jest. Nie umiem, to są rebelianty. Oni nie chcą z nami współżyć pokojowo. Nawet w grze nie chcą współżyć. To Jogo miał zabić. Kurde. No, fajny umfal. Bania! Bania to po śląsku dynia. To jest nasz synek. No kuźwa, normalnie permanentnie mi hachmęcą kile. Za to powinien być... Trybunał w Strasburgu. No jak? Ej, wyskanował normalnie. Oprawca bandyta. Dobra, zmieniam snajpa. Jest coś sam. Spróbujemy z tym. Lunetka taka... Nie. Lunetka damy se... Dobra, niech będzie to. Tumik nie chce. Nie chce. Dobra. Jadymy z tym. Dziwnie to wygląda, ale może będzie skuteczne. Cel Alfa zneutralizowany. Cel Alfa jest pod naszą kontrolą. Cel Afla. Myślałem, że tam ktoś stał, a to jakiś... O. Śląski pierun. Tu już jakieś killstreaki. Mater Dio. Do wszystkich, cel Brawo został zneutralizowany. Cel Wafla. Cel Brawo pod kontrolą. To brawo, że macie cel Brawo. Jak on mógł mi piknąć? Ktoś w ogóle kole mnie szczylał. No spoko. Straciliśmy cel Charlie. Pozdro 1200, bo 600 nie styknie. To jest niefajna snajpa. Spróbujemy to. Dobra, dwutakt, okej. Aha! Wygrał! Ale ledwo. To na pewno... Jada. Eliminacja drużyn. Ło, Pierzyńsku. Ale zebrał. Kuźwa. Tu już nas jest za dużo. Jeszcze nie walą ino ze snipe. Kurde! Przejęliśmy kontrolę nad celem No tak. Charlie. W sumie się podczepiłem pod... cudzy sukces.
A, ej, my się razem zabili. Aż normalnie napiszę lel. Lel. Dobra, jednak to było najlepsze. Wezmę sobie jakieś wesołe kamo, bo jest wesoło. O. Hunter. I jadymy. Ta snajpa ma największy damage z obecnie przeze mnie posiadanych. Właśnie zneutralizowaliśmy cel Alfa. Gramy na trybie Bierta Fana, a wydupiej. Kontrolujemy cel Alfa. Cel tego alfa z tego serialu, ale? To spoko. Jep. A, jeszcze pod koniec się udało udupić. No w sumie 15 na 14 snajperem. To jak na mnie, to nie ma źle. Zobaczymy, co tam się do snajpy odblokowało. Mój rekord życiowy w snajperce. Może dlatego, że wcześniej nie grałem w ogóle snajperem. A. Co tu jeszcze jest do odblokowania jakieś? JNG 90. No, dobra, także ja dziękuję ludkom na tubie. To było snajperzenie, trochę nie snajperzenie z widzami i z obcymi Niemcami. No i co? Ściuk do wierchu i do zaś.